Tajajah taruih se den dek Mak Ipin ko. Sabanta se den mintak pitih, sobok mintak pitih. Muko-muko no badan gadang numpak den. Pitih ndak? Panik na niang. Nak dutih den mak. Taketuang na. Dek cakak na tolong. Mintak pitih ang mau agak 1.000 ndak dapek dang deh. Dek pijak-pijak nang lega. Pak na awak ndak takuik di. Makan lah. Kok gadang lah badan ni, dah guluang lah. Dah lah, mi, dah labik je anggo lain. Dari ma ni, Mak? Nangani urang tu. Kok mandangani? Dikalelek nan dah. Ha, itu je mato dah. Lamo tu caliak tu. Dan languak sakali. Kalua cek mato sabalah nampak dah. Bara urang? Batigo tadi nampak dah nah. Nan malawan den 14, banyak dah. Lari 10 urang. Kecek ni sia lawak siko kan. Dak yo sadar pulang. Patang 15 urang den abih den di ateh tu tang. Dak yo tahu sia den kampuang. Kok ah, satangah? Nak ado kok, eh. Lah barari ko lain nampak den. Lain. Kalau basuo je den talatak rokok siko sakali biaso. Ti 2.000 lah. Nak ado den pitih ni, eh. Rokok se nak ado, ma ado den pitih. Bah, gini lah. Bisuak agiah pitih ah. Ndak ado, ndak ado, sakalo ndak ado, anak mintak. Yo, ndak ado ka den. Den ambuang kalua tu ah. Ndak ado, ndak ado, cek ang. Kua, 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 kua. Ndak ado ah, deh. Ndak ado den pitih deh, dah. 2.000 cek den. Ndak ado deh, ndak ado tu, bah, deh. Tunggu ah, tanggang iya ah. Kua, kua, kua. Ndak ado ah, siko deh. Ang kurang sanang je den nampak den, ya. Mulai kurang sanang ah. Dah mintak rokok, rokok ndak ado. Mintak kepiang, kepiang ndak ado lah dah. Ha? Iyo, ndak ado tu ka dipangan dah. Dah ndak ado, Pak. Manjarin tu ah. Manjarin pulang. Ha? Manjarin siko. Yo lah laki-laki ang siko. Dah lah. Mano siko? Tang lah, den nak mancubuk no lah, ha. Ah, iyolah. Dah langik lah kapalo. Nah. Mak, den nyo tumbuah baju ko, ah. Baju kayak ko, ah. Babana nak den? Babana nak den? Aku cakak deh, Tek. Eh, lah lawan ang iko ka deh. Tahu lah di umua setiak ka. Aku cakak deh, Tek. Yo, gua lah mungkin lawan sakadar iko mah gua awak, awak nan gadang tahu di untuang mailak awak ndak dilawan nyo deh. Oh, babana anak den gua ciko cabi anak den ah. Den lawan den, ndak payang den siko. Payang. Wah, mata lo. Hah? Parak. Dah malambin urang ni, ni, ai. Cik tu patah lidah tu. Tak tahu si Arden kampuang. Mamulai Lai den mangek tak tiang 2000 ah. Oh, tu. Rokok se ndak ado, ma ado den pitih. Malah gini lah. Besok akhir pitih ah. Tak ado, Bang. Den languak lah kalau lah. Sorry, sorry. Oke. Tak ado, Mang, dah. Bang, ini lah. Lah pandai ang jawek. Ang jawek cek den. Lai laki-laki ang ko ah. Turun siko ah. Lah. Lah. Gulu, sorry, sorry, sorry. Gulu, gulu. Tagak mamak, tagak mamak. Oh, tagak. Langsung lah. Oh, kurang sanang. Lah jadi preman ang ni, ya. Lah ikik lu den, ya. Wah, gila kaki ka tangah, apolah. Manjarin apolah. Apolah. Mano den kuah? Lah, tantangan ni ang lai. Jauhin lah, ndak jauhin lah. Lai ndak ilang. Blokin mai. Kau palu. Nah.